Республика сааскы үлэтэ саҕаланна быйыл дьыл эрдэлээн хаһаайыстыбаларга ыһыыга бэлэмнэнии эмиэ урутаата. Бу күннэргэ тыа хаһаайыстыбатын министрэ Иван Слепцов салайааччылаах бөлө Дьокуускай аттынааҕы республика биир үчүгэй көрдөрүүлээх Екатерина Котрус хаһаайыстыбатыгар тахсан ыһыы үлэтин билистэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ манна 24 гектар туорахтаах ас сиэмэтэ ыһыллыбыт. Бу хаһаайыстыба былырыыҥҥы көрдөрүүтүн бары өттүнэн куоһарар былааннаах. Ол курдук хортуоппуйу 120 оҕуруот аһын 25 уонна туорахтааҕы 305 гектар сиргэ олордуохтара. Куотурустар анал тэриллээх бурдугу ыраастаан хара ыскалаах туппуттар. Быйыл республика үрдүнэн 4100 гектар сиргэ ыһыы үлэтэ барыаҕа. Ынах сүөһүнү сылгыны иитиигэ эбии аһылык базатын тэрийиигэ болҕомто ууруллар. Онон сири тупсаран оҥорууга мелиорация араас үлэтин тэрийэр сорук турар. Атын да улуустарбытыгар биһиэхэ эмиэ итинник үлэ бара турар. Ол курдук намнар күүскэ ылсан эрэллэр. Результат ылыахпыт диэн толкуйдуубут. Аммалар 15 сике ыһыыларын саҕалыыллар. Онтон билин саптарыытыгар бу кэккэ улуустарбыт, үгүс улуустарбыт барытыгар эмиэ үлэни саҕалаатылар. Онон быйыл биһиги бу дьылбыт сүүрдэ туран биэрдэҕинэ, катык ардаан биэрдэҕинэ былырыҥҥы бу качество өттүгэр үлэни ыытарбытын өссө күүһүрдүөхтээхпит. Холобура, биһи республика үрдүнэн ааспыт сылга ортотунан 12 аҥар центнери буллахпытына быйыл оттон онтон аччыгый ылбатах киһи былааннанар.